Co dobrego dostałeś, Piotruś? Biszkopta? Niam. Co to za ładna dziewczynka przyszła tutaj? Martynka też chce biszkopta. Tylko Piotruś, ale nie trzymaj go tak za główkę, Martynka. Wiesz, nie przeszkadzaj, jak Piotruś je. A to twój brat. A jak ma na imię? Dzidzia. Dzidzia? A jak Dzidzia ma na imię? Piotr. Ile Piotr ma lat? Jeszcze raz? 9 miesięcy ma. Piotruś, nie masz ochoty na biszkopcika?